pangmalakasan, vloggers, Kapampangan, manyaman, o rin bawat team vlogs. Totoy balat, alakay kayo. Kapampangan vloggers, kini Pampanga, lalo na rin tagat-tarlak at kaya bilang. Kening Kapampangan na making vloggers na, lalo na king buong nyato, ayal ben mula. Wow, ang galing darening Kapampangan na vloggers lang. Kini king Facebook at lalo king YouTube, ayal ben dala. Kening vloggers tamo, kini king Pilipinas. Yes, Pampanga, yes, Kapampangan, kini pong tekatamong vloggers lang. Mga galing lang gawa pong content at mag-video lang, kotang gagawa lang. Wow, Pampanga, yes, among tarlak, among nokorila rin, kapaling Kapampangan. Kini pong vloggers tamo hanggang nokorin pa, ang galing garening tekatamong vlogger. Ang ganda yung santing ang po'y tanggawara, lalo na kitang makatula ang mong makakapisipa. Itang Pampanga ipapakit na pa kung content na paitang mga lagong lugar pa. One sa panatan king Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, already din creator. Vloggers lapin lang Kapampangan, kaya lalawig ang Pampanga, ang pupang tarlak. Wow, ang galing darening Kapampangan, pangmalakasan na at sa alam laba. Kening kakatamong Kapampangan vloggers, hanggang nokorin pa, abe-abing masaya. Yes, Kapampangan, already gang vloggers, ayal benta mo hanggang nokorin pa. Bawat anak katwang kore ni pangpamilya, ayal benda la rin din makatula pa. Pas Pampanga, ang koring Kapampangan, already manal benaka, kening vlog da. Kitang content creator, ay rin manal beka, at alben mula naman, tamang mga latipa. Ang Laguna, ing masanting, abe-abe, saop-saop, ikang mga latilang content, ang mga latilang creator tamo. So pantalang mga tatsana, abe-abe, tamo gana, detang mga lati, iyang at talang bagya. Yes, Kapampangan.